Gösterimize hoş geldiniz. İyi seyirler dileriz. Sabah oldu uyansana, gül yastığına dayansana, ölüyorum inansana canım, uyan yarim sabahlar oldu. Of! Hay hak! Şem-i bahtım yanmadan şulelenir perdemiz, erbab-ı zarif olana cilvelenir perdemiz. Perdeyi kaldır gözden, hisse alsam bu sözden, perdeyi sanma bezden, kemale attı perdemiz. Aman efendim, adım Hacivat, geldim şu dört köşeli perde üstüne, bir yâri kafadan aramaya. O söylese, ben dinlesem, ben söylesem, o dinlese. Ah bizi izleyenler neşelenseler. Aman efendim ne diyelim, diyelim işimizi Mevlam bugün rast getire. Yar bana bir eğlence medet, yar bana bir eğlence aman, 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 aman. Sezadır fahri dersen meclisi irfana geldim ben, ta ezelden bu vebazım. Ebed mestane geldim ben, hay bana bir eğlence medet, ya bana bir eğlence aman, aman, aman. Bana bak! Ne bağırıyorsun kapının önünde ya? Allah Allah, hadi git inayet Allah, inayet Allah. Allah versin, Allah versin başka kapıya. Karagöz, Karagöz. Ee, Karagöz'üm seni gördüm memnun oldum. ne? Seni gördüm memnun oldum. Ben de seni gördüm, maymun oldum kerata. Allah Allah. Karagöz, Karagöz. Karagöz'üm seni görünce bahtiyar oluyorum. Seni görünce bahtiyar oluyorum. Ben de seni görünce ihtiyarlıyorum. Allah Allah. Karagöz, Karagöz. Karagöz'üm gel aşağıya konuşalım. Gel aşağıya konuşalım. Kokuşalım mı? Seni nereye koklayacağım be? Ter kokuyorsun sen. Hadi git inayet Allah. Ah, gel benim selvi bülendim. Gelemem sümüklü efendim. Gel benim ömrümün hasılı. Gelemem ayağımın bayazılı. Ah ben seni getirtmesini bilirim. Karagöz, Karagöz, Karagöz. Karagöz, Karagöz. Hacivat vallahi gelirsen köpelerim. Karagöz, Karagöz, Karagöz. Yahu patlama geliyorum. Karagöz, Karagöz. Yahu tamam geleceğim. Karagöz, Karagöz. Yahu geldim ben de. Karagöz, Karagöz. Karagöz, aman Karagöz, Karagöz. Hacivat tamam gel. Karagöz ayağıma bas. Aman hoppala şuppala. Aman. Ay, seni gidi idare fitil mum bacaklı adam seni. Aman aman. Seni gidi bir tarafı pişmiş bir tarafı pişmemiş patlıcan tavası suratlı adam seni. Aman hele bir daha gel. Hele bir daha gel bak ben seni ayağından çilek ağacına asmaz mıyım? Hele bir daha gel bak ben seni Uludağ'a fırlatmaz mıyım ama ah, gene geliyor adam yahu. Vay efendim Karagöz'üm merhaba. Hoş geldin suda pişmemiş patlama. Yahu Karagöz'üm. He? Gelir gelmez bana böyle vurmanızın vecübesi. He? Gelir gelmez bana böyle vurmanızın vecübesi. Benim ustamın ne cübbesi var ne kerata. Karagöz. He? Şu dünyaya eşek geldin eşek gidiyorsun. Ona da ya Rabbi şükür. O niye o? Sen katır geldin banda gidiyorsun kerata. Ah birader ah. Şuraya gelmişiz oturup iki konuşmaya. Ah birader vallahi seninle konuşulmaz. O ne demek o? Ah birader sende hiç itibar yok. He? İtibar yok. O ne ya acaba yenilir mi içilir mi? Karagöz'üm öyle bir şey değil o. Nasıl bir şey? Bak Karagöz'üm. Şimdi ben bir kahveye gitsem, beni ayakta karşılarlar, Hacivat Çelebi gelmiş derler, ayağa kalkarlar, baş gösterirler. Sen kahveye gittiğin zaman senin için ayağa kalkıyorlar mı? Yo kalkmıyorlar da acı var. Sen söyle bakayım kaç kişi ayağa kalkıyor? Ama Karagöz'üm kaç kişi kalkacak? 3 kişi, 5 kişi.
Desene ben senden daha itibarlıyım. O neden o? Biz hanımla kavga edince bütün Bursa ayağa kalkıyordu ondan. Ah Karagöz'üm seninkisi rezillikten. Sanki seninkisi vezirlikten. Ah Karagöz'üm bak şimdi. He? Bak gel sana birkaç kelam öğreteyim de. Senin de bir itibarın olsun. Birkaç kelam da oluyor mu? Olur tabii yahu. Nasıl bir şeymiş onlar? Bak Karagöz'üm. Şimdi seninle şöyle güzel bir konağa gitsek. Konağın beyi bizi kapıda karşılasa. Şöyle içeri buyur etse. Biz laf arasında sana şöyle bir sorsa. Ne sorsa? Aman efendim siz ne buyurursunuz dese. Sen ne dersin? Bilmiyorum, görmedim, duymadım derim. Hacivat'a sorun derim. Aman Karagöz'üm öyle demeyeceksin. Ya nasıl diyeceğim? Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim diyeceksin. Arada sırada da siz de buyurursunuz, haberim canım efendim diyeceksin. Hep böyle mi diyeceğim? Evet, Kolaymış Hacivat, söylesene daha önceden. Karagöz'üm söyle bakayım. Tamam söyleyeyim. Neydi onun başı? Evet efendim. Tamam. Evdedir efendim. Evde değil yahu. O zaman çarşıya gitmiştir. Yahu ne çarşısı? Ne bileyim ne çarşısı? Pazara gitmiştir. Yahu pazara bırak. Nereye bırakayım ben adam? Ya Karagöz'üm öyle değil. Nasıl? Karagöz'üm evet efendim diyeceksin. Evet efendim. Çok güzel. Şimdi sırada öyledir efendim. Öğlendir efendim. Öğlen değil yahu. Evet. Karagöz'üm benim de kafamı karıştırdın. Öyledir efendim. Öyledir efendim. Çok güzel. Şimdi Karagöz'üm münasiptir efendim de bakayım. Mülayimindir efendim. Mülayim değil ya bu. O zaman Ahmet'indir efendim. Ahmet de değil. O zaman Hasan'ındır efendim. Yahu ne Hasan'ı? Ben ne bileyim yahu ne Hasan'ı. Karagöz'üm bırak Hasan'ı. İyi bıraktım. Mülayim değil. Münasiptir efendim. Münasiptir efendim. Çok güzel. Şimdi arada sırada da ne buyurursun? Benim canım efendim diyeceksin de bakayım. Neydi onun başı? Karagöz'üm arada sırada da ne buyurursun? Benim canım efendim. Katırlar evini bassın ha benim canım efendim. Ne katırı yahu? Ben ne bileyim ne katırı. Karagöz'üm katırı bırak. Bıraktım. Tamam. Şimdi arada sırada da ne buyurursun? Benim canım efendim de bakayım. Arada sırada da ne buyurursun? Benim canım efendim. Çok güzel. Bak öğrendin. Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Bak Karagöz'üm çok güzel söylüyorsun. Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Vallahi öğrendin. Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Tamam Karagöz böyle her yerde söylemeyeceksin. Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Karagöz her zaman söylemeyeceksin. Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Yahu sen beni dinlemiyor musun be adam? Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Karagöz'üm sen beni duymuyor musun? Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Ne yani sen beni insan yerine koymuyor musun? Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Karagöz ben hayvan mıyım? Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Karagöz sen eşek misin? Evet efendim, Allah müstakını vermesin kerata. Adam beni eşeklerine koydu be, Hacivat. Bak kerataya kaçtı gitti. Sen gidersin beni buraya bağlamazlar, lonca çivisiyle de çakmazlar. Ben de giderim evcazime. Haydi bakalım ya hey! Efendim şu benim dedemden yadigar kalma salıncağım. Şöyle kursam. Vallahi güzel olur. Hem 3-5 kuruşta para kazanırım. Dur bakayım ben şunu getireyim bakayım çocuklara kursunlar. Çocuklar şu salıncağı asıl bakayım benim şuraya. Öyle bağla bakayım bağla. Sal bakayım aşağıya. Bakayım gideyim şuna bir bakayım nasıl olmuş. Vallahi çok güzel olmuş. Şöyle mahallenin ortasında aman eskiden gelirlerdi mahallemize. Böyle salıncak kurarlardı. 3-5 kuruşta para verirdik, sallanırdık, güzel olurdu. Ben de hazır gelmişken dedemden yadigar kalmışken şöyle bir sallayayım, para kazanayım yahu. Ama şunu bir deneyeyim bakayım şurası sağlam ha. Burası da sağlam. Burası da sağlam. Şunun içine bir bineyim bakayım. 1, 2, 3 aman ne kadar güzel. Haydi bakalım sallan Hacivat sallan. Yanıyor mu yeşil köşkün lambası yar? Yanıyor mu yeşil köşkün lambası yar? Hiç bitmiyor şu gönlümün kavgası yar. Hiç bitmiyor şu gönlümün kavgası.
Camdan gelmiş kükrüyor vallahi ortasında. Bakayım şuna be camdan. Ana Hacivat'ı sallandırmışlar, can çekişiyor kerata. İneyim bakayım be. Ah Hacivat. Vallahi yatırmışlar Hacivat'ı. Hacivat. Ama uyumuş mu be? Hacivat. Hacivat. Ah Karagöz'üm ne yapıyorsun? Yasun sen ne yapıyorsun be? Allah Allah ne bu? Ah Karagöz'üm sen nereden çıktın yahu? Ben bir yerden çıkmadım Hacivat. Bu ne bu? Karagöz'üm bu bayram beşiği. He? Bayram beşiği. Hasan'ın eşeği mi? Hangi Hasan'ın eşeği? Hasan eşeği değil yahu. Bayram beşiği, bayram beşiği. Bayram beşiği. Salıncak yani. Evet Karagöz'üm salıncak. Ah Hacivat. Ya bunu nereden buldun? Karagöz'üm bu benim dedemden yadigar. Bunu niye bu mahallenin ortasına kurdun? Karagöz'üm eskiden hatırlamaz mısın mahallemize gelirdi. Böyle sallanırdık, eş beş kuruşta para verirdik. Sen niye kurdun bunu? Karagöz'üm ben de bundan sonra salıncakçılığa başladım. Kurdum bunu buraya, geleni gideni sallayacağım, eş beş kuruşta para kazanacağım. Mahallenin ortasına kurdun para kazanacaksın öyle mi? Evet. Ben de ortağım Hacivat. Allah Allah sen niye ortak oluyormuşsun? Bu perdenin yarısı seninse yarısı da benim. Madem salıncakçılık yapacaksın ben de ortağım. Ama Karagöz'üm sen salıncakçılıktan ne anlarsın? Bal gibi de anlarım. İyi. Peki madem. Madem öyle diyorsun öyle olsun ama şöyle bir bağır bakayım salıncakçı gibi bağır bakayım. Salıncakçı gibi bağırayım. Bağırayım tabii ya. Nasıl bağıracağım Hacivat? Şöyle güzel güzel şöyle bağır bakayım adam gibi bağır adam gibi. Adam gibi bağırayım. Aman efendim buyurun buyurun salıncağa buyurun. Karagöz'üm şöyle güzel güzel bağır. Güzel güzel bağırayım. Efendim buyurun kalkıyor kalkıyor salıncak kalkıyor heykel sekbaşı heykel kalkıyor. Ya sen dolmuşçu musun? He? Dolmuşçu musun? Yok Hacivat. Aman nasıl bağıracağım yahu? Karagöz'üm şöyle. Aman efendim salıncak sallansın, mazi canlansın, mazi aklınıza gelsin salıncağa buyurun. Bağır bakayım şöyle. Aman efendim salıncak sallansın, mazi canlansın, mazi aklınıza gelsin efendim. Ah çok güzel. Tamam şimdi ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Ben gideyim de sana müşteri göndereyim Karagöz'üm. Ben de gelenlikleri sallayayım. Evet her gelenden de 10 lira para al. 10 lira. Tamam Hacivat alırım. Hadi Karagöz'üm sana rast gelsin kolay gelsin hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bu adam gitti. Bana da salınca nasıl sallayacağım söylemedi. Nasıl sallayacağız ya? Dur bakayım şöyle. Hoppala. Salıncak sallan. Salıncak sallansana be. Buna yapay zeka koymamışlar. Ben şimdi gideyim bakayım. Hadi sallan. Aman gitti burnum bay. Demek ki bunu sallayıp kaçacağız yahu. Haydi bakalım salıncak sallasın. Mazi canlansın. Mazi aklınıza gelsin efendim. Bakayım şuna be. Evladım hoş geldin, sefa verdin. Ah merhaba Karagöz amca. Merhaba evladım, merhaba. Salıncak senin mi? He, Salıncak senin mi? benim. Ah ne kadar güzel bir salıncak. Kut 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 kut. He? Kut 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 kut. Adama bak be. Vallahi gıdaklıyor, yumurtlayacak birazdan folluk arıyor. Ah efendim öyle değil. Yani salıncak çok güzel. Aman efendim kaç paraya sallıyorsunuz? 10 lira. Ah ne kadar güzel ne kadar güzel. Cheap price cheap price. He? Cheap price cheap price. Adam 10 lira dedim, beğenmedi, çık biraz diyor. İyi 15 olsun. Aman efendim 10 lira demediniz mi? 10 lira sen çık biraz demedin mi? Ah efendim çık biraz değil. Cheap price yani ne kadar ucuz ne kadar güzel. Ah beni de sallar mısın? Sallarım efendim, buyurun. Nasıl sallanacağım? Nasıl sallarım? Ben seni sallarım. Ah peki nasıl bineceğim? Hoplayıp zıplayıp bineceksin, burası hayal perdesi. Ah efendim peki. Hoppala zıppala. Ha şöyle oturuyorum. Otur bakayım evladım. Ah efendim ama size bir şartım olacak. Ne şartı? Beni sallarken hem ağlatın hem güldürün. He? Beni sallarken hem ağlatın hem güldürün. Hoppala. Hem ağlatayım hem güldüreyim.
He buldum, tamam yaparım. Nasıl yapacaksınız? Seni sallarken hem gıdıklayacağım hem döveceğim hem ağlarsın hem gülersin. Aman efendim öyle değil. Nasıl ya? Yani ondan bahsetmedim. Tamam hadi ben hallederim. Haydi bakalım salıncak sallansın, mazi canlansın, mazi aklınıza gelsin. Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah, Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, için beni üzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, için beni üzersin. Yandı. Aman efendim neresi yandı? Salıncağın zamanı yandı, bilet yandı, bilet. Ah efendim öyle desenize. Ben de Bursa güzel şehrimizde bir yer yandı zannettim. Yok evladım yok. Hadi bakayım alayım paramı. Ah efendim şöyle paranızı vereyim. Oh Allah bereket versin. Ah efendim görüşmek üzere. Görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar mı? Daha öğlen be. Allah. Ah, haydi bakalım salıncak sallansın. Mazi aklınıza gelsin efendim. Ah, vallahi bir daha gel bakayım. Ne güzel oluyor be. Yavuz geliyor Yavuz da kendinizi yara yara. Yavuz geliyor Yavuz da kendinizi yara yara. Aman efendim hoş geldiniz, sefa verdiniz. Allah. Aman efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hayda adam konuşmuyor ya. Efendim hoş geldin. Amca, hoş geldin. Ulan sen benim anamı tanıyor musun? Tanımıyorum, Babamı tanıyor musun? tanımıyorum. Emicemi tanıyor musun? Allah, onu da tanımıyorum. Kız kardeşimi gördün mü? Görmedim, Trabzon'a geldin mi? görmedim. Ulan sen benim anamı tanımaysın, babamı tanımaysın, emicemi tanımaysın, kız kardeşimi görmemişsin, Trabzon'a gelmemişsin. Sen bana niye selam veriyorsun? Hoppala, çattık be adama bak. Ya iki insan yolda karşılaştığı zaman birbirlerine selam verirler. Biri selamun aleyküm der, diğeri aleyküm selam der. Allah. He, ulan de bakayım sen bana selam vermek için mi selam verdin? Evet, He, aleyküm selam. Ha bu salıncak senin mi? benim. Ha bu bizim takaya benziyor. Karadeniz'de var bizim bir takım. Biz ortadıklarla bakırlar yükledik, açıldık Karadeniz'e kadar. Hop amca hop, tamam ya bu ne makinalı tüfek mi? Konuşuyorsun be. He, o da de bakayım ha bu salıncak senin mi? Benim. Kaça sallayasın? 10 lira. Oy, ben de bineyim beni de sallar mısın? Sallarım tabii ya, buyurun. Salıncak sizin de. Hey, nasıl bineceğim? Hoplayıp zıplayıp bineceksin, burası hayal perdesi. İyi bakayım. Hoppala zıppala. Heh şöyle biniyorum ha. Bin bakalım amcam, ne kadar güzel. Hadi salla bakayım beni. Oy Tabancamın sapını da gülle dolanacağım, gülle dolanacağım. Tabancamın sapını da gülle dolanacağım, gülle dolanacağım. Alacağım başka yar, sevmeyeceğim başka yar. Seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. yandı. Ulan neresi yandı yoksa benim takam yandı? Yok ya seni taka yanmadı. Ulan benim takanın yanında Dursun Emrecan'ın takası vardı. Yoksa onun takası mı yandı? Yok ya onun takası da yanmadı. Ulan Dursun Emrecan'ın takasının yanında bizim Temel dayının takası vardı yoksa onun takası... Yahu kimsenin takası falan yanmadı be. Ulan neresi yandı? Bilet yandı, bilet salıncağın zamanı yandı. Ulan öyle desene uşağım, Allah Allah, al bakayım şu paranı. Cebellezi Allah bereket versin. Hadi bakalım sana hayırlı işler uşağım, görüşürüz. Bu da gitti. Vallahi bir 10 lira daha kazandık. Haydi bakalım salıncak sallansın, mazi canlansın, mazi aklınıza gelsin efendim. Vaydım haleme, bildim dolaba. Vaydım haleme, bildim dolaba. Payalayı verdim, akılcı buya. Payalayı verdim, akılcı buya. Dimito, bebe ruhi. Salıncakçı amca, hu hu. Salıncakçı amca, hu hu. Bu kim be? Bebe Rui, hoş geldin Bebe Rui. Merhaba Köygeç hanımefendi teyze amca. Merhaba Köygeç hanımefendi teyze amca. Ne hanımefendisi, ne teyzesi be? Ben Karagöz'üm, Karagöz.
Aa, Kaygız amca. he, Salıncak senin mi? benim. Beni de sallar mısın? Param var mı? Vay. Kaç param var? 5 liram var. 5 liraya olmaz. Salıncak 10 lira. Ama Kaygız amca ben zaten yayın pozisyonuyum. He? Yayın pozisyonuyum. Olmaz. Hacivat amca her gelenden 10 lira al dedi. 10 lira. Kaygız amca. He? Ağlayım. He? Ağlayım. Ağlar sen ağla be. Allah Allah bana ne? Ama Kaygız amca beni salla ne olur. Olmaz. Peki seninle şöyle bir anlaşma yapalım. Nasıl bir anlaşma? Sen beni 5 liraya salla. Ben de sana salıncakta öğretmenim bana şiir öğretti. Sana onu okuyayım. Ne öğretti? Şiir. Ne? Şiir. Allah Allah bilmiyor musun ya şiiri? Şiir. Ya şiirden mi bahsediyorsun? Evet işte ben ne diyorum? Seninki pişmemiş şiir. Allah Allah şiir diyor ya. Tamam hadi gel bakayım. Kaygız amca nasıl bileceğim? Gel ben seni bindirip bakayım. Aman ne de ağırmışsın be. Heh, bindim Kaygız amca hadi beni salla. İyi sallayayım ha. Aman. Kaygız amca biraz fıcı. He? Fıcı salla. Olmaz sen daha küçüksün. Ya ne küçüğü Kaygız amca fıcı salla. Olmaz. Hadi bakayım oku sen şiirini. Tamam okuyorum. Oku bakalım. Bu senin ışıkları yanıyordu. Yansın bana ne? Sular ışırır akıyordu. Aksın bana ne? Kaygız amcam karşıma geçmiş. Eee? Piş kelle gibi sürtüyordu. Vay kerataya bakayım aşağıya. Allah Allah pişmiş kelle diyor ya. Ver bakayım paramı. Ah Kaygız amca 5 lira. Oh cebellezi hadi bereket versin hadi. Kaygız amca. He. Görüşürüz Kaygız teyze, hanımefendi teyze, amca. Hop! Vallahi kaçtı gitti hanımefendi teyze dedi gitti ya. Ne hanımefendisi ne teyzesi be. Neyse bundan da 5 lira aldığımıza göre haydi bakalım salıncak sallasın. Mazi canlansın mazi aklınıza gelsin efendim. Balatın kapısından girdim içeri. Balatın kapısından girdim içeri. Poliseler oturmuş ipi geçeli. Poliseler oturmuş ipi geçeli. Çok oldu Aman mutluluğuna. vallahi birader. Hoş geldiniz. Aman ne kadar güzel salıncaktır bu. Oo, Merhaba Kara Uyuz Efendi. He? Kara Uyuz Efendi. benim adım Karaoğlu değil yahu Karagöz. Allah Allah senin ismin ne? Benim adım Salamon. He? Salamon. Salam ne? Salamon. Süleyman mı? Süleyman diye isim olur mu be? Süleyman değil efendi. Salamon. He Salamon. Salıncak senindir. Benim. Kaça sallıyorsun be gülüm? He? Kaça sallıyorsun? 10 lira. Aman. Çok dersin be gülüm. Sen kaç dersin? Vereyim sana 2 beşlik. Evet. 2 beşlik. Adamdan bir tane istedim. Bana 2 tane veriyor ya. Ben vallahi buldum mu yollarım. Olmaz. Çık. O zaman vereyim sana 4 tane 2,5. He? 4 tane 2,5. Adam vallahi 4'e çıktı. Ben daha çıkartırım. Olmaz. Çık. O zaman efendi bak bu son teklifim. Tamam. Vereyim sana 6 tane lira sen de beni salla. He? 6 tane lira. Tamam 6 tane lira tamam olur. Kandırdım adamı. He? Yok bir şey yok Allah diye nasıl bileceğim? Hoplayıp zıplayıp bineceksin burası hayal perdesi. Peki efendi hoppala zıppala çuk. Efendi ama sende bir şartım olacak. Neymiş o? Aman efendi. Salla dersem sallama, sallama dersem salla. He? Salla dersem sallama, sallama dersem salla. Hoppala. Adam ters çalışıyor ya. İyi tamam hadi. Haydi sallama. He? Sallama. İyi tamam sallama ben vallahi şöyle otur giderim ama sabahtan beri yoruldum zaten. Efendi sallama dersem sallayacaksın. He? Sallama deyince sallayacaksın. Tamam şimdi anladım. Haydi sallama. İyi sallamıyorum ama adama bak be sallama deyince sallatıyor. Aman efendi, o ne kadar güzel salınacak, amore ne kadar güzel. Güzel. Bütün Bursa ayaklarım altında, aman ne kadar güzel. Güzel. Aman Karagöz efendi, o solusu sallama. O solusu sallama. Sulusu sallama diyor ya. Ne diyor anlamadım ki. O solusu sallama. Sulusu yani yavaş sallama dediğine göre hızlı salla diyor. İyi tamam sallarım.
Aman efendi ne yapıyorsunuz? Sallayacak insan değil, salla. He? Salla. Sallıyorum evladım. Efendi salla, korkuyorum, salla. Sallıyorum evladım. Efendi düşeceğim, salla, salla. Sallıyorum evladım, Allah Allah. Efendi salla, düşeceğim, Karagöz salla. Sallıyorum evladım. Karagöz düşeceğim. Hoppala. Aa salamat. Vallahi salıncak fırıncı küreği gibi dolu gitti, boş geldi be. Salamat. Ah salamat. Vallahi Salamon buraya yeşil ekmişler maydanoz gibi ya. Salamat. Aman ambulansın numarası kaçtı ya. Salamat. Eyvah bir şey olmadı inşallah. Doktor yok mu? Salamon. Şşş. Salamon iyi misin? Salamon. Şşş. Salamon. Karagöz efendi seni kandırdı. Bu Allah'ım sakını vermesin, ben de altıma yaptım. Karagöz efendi arkanda paralarını çalıyorlar. He? Arkanda paralarını çalıyorlar. Paralarımı mı çalıyorlar? Kaçtı gitti be. Salamat. Vallahi kaçtı gitti. Parayı alamadık Hacivat'a, ne diyeceğim şimdi? Hacivat. Ah Karagöz'üm ne oldu? Hacivat, Salamon geldi, parayı vermeden gitti ya. Ah Karagöz'üm sana şaka yapmıştı. Ben onun parasını peşin aldım. He? Ben onun parasını peşin aldım. Bu Allah'ım sakını vermesin, beni niye oynuyorsunuz be? Ah Karagöz'üm ah. Hadi bak akşam oldu. Şu salıncağı topla gel de şöyle güzel bir eğlence çekelim. Şöyle güzel bir eğlence edelim. Ne yapacağız yahu? Karagöz'üm çok sevdiğimiz bir abimizi getirdik. O burada gelecek bize şarkı söyleyecek. Kimmiş o? Ah, sürpriz olsun. Hadi bakayım sen salıncağı topla gel. Hadi Karagöz'üm bekliyorum. Hoppala, salıncağı gene bana yıktı yahu. Ben bunu nasıl kaldıracağım ya? Dur bakayım şöyle gireyim altına, aman hadi Karagöz. Bu iş sende. Aman kaldır bakayım, aman. Sallan bullan Karagöz. Sallan bullan Karagöz. Ha şöyle bırakayım. Tamam. Karagöz'üm çekil bakayım. Nereye çekileyim? Köşene çekil. Ben boksör müyüm be? Ya o çekil. Tamam çekiliyorum Hacivat. Hadi bakayım geliyor. Kim geliyor? Sanatçı geliyor. Gelsin tamam Hacivat. Ana Hacivat, Barış abi gelmiş. Ya Karagöz'üm ben sana söyledim. Vallahi çok severim ya. Hava ayaz mı Ayaz. ellerim ceplerimde bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi? Çalacak bir kavur yok. Mutluluğa hasretim artık sokaklar benim. Gülüyorsun değil mi? Zaman akmıyor sanki. Ya Karagöz'üm şarkıyı bilmiyorsan söyleme. Ya Hacivat biliyorum da işte unuttum. Bakayım ben de gidiyorum. Karagöz nereye? Kaldıracağım Hacivat. Barış abiyle oynayacağım ya. Onur çekil. Bakayım abi. Küçük git dünyadan anlıyorsun değil mi? Oo Barış abi. Merhaba. Resmin kalkmış bende tam ortadan yırtılmış. Hani siyah kazanlar biliyorsun değil mi? Gözlerinden süzülen bir kaç olsam değil mi? Anlıyorsun değil mi? Anlıyorsun değil mi? Anlıyorsun değil mi? Karagöz. Anlıyorsun Karagöz değil mi? Karagöz. Ne işin var senin burada ya? Nerede Barış Manço? Ama Karagöz'üm ne diyorsun? Ne Barış Manço'su? Allah Allah Karagöz. Geldi ya burada. Şarkı söylüyorduk, oynuyorduk. Aman Karagöz'üm sen hayal görmüşsün. Hayal görmüşsün. Ah birader bu dünya bir zilli hayal. Bilmeyene bilmek muhal. Eyleme hiç kıymukal göz önünde perdemiz. Aman efendim nedir bu işler? Kafanı kırsın geyiklerle keşi işler. Hoş olsun Gülhani, yıktığın perdeyi eyledin viran. Varayım sahibine, ustasına haber vereyim hemen. Koş uğurlar ola. Sen gidersin, beni buraya bağlamazlar. Noh çeşmesiyle de hiç çakmazlar Hacivat. Ben de giderim yahu dalaba. Efendim her ne kadar suçu lisan ettiysek affola. Gününüz aydın, şereflerle dola. Hoşça kalın.